Чӑваш Енри кашни киле интернет ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтересси тата ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртесси. Паян ҫак темӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ростелеком пӗрлешӳн Атӑлҫи филиалӗн вице-президенчӗпе Дмитрий Проскурӑпа тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. 2016 ҫулта Чӑваш Республикин ял тӑрӑхӗсенче интернетпа тивӗҫтерекен 66 ятарлӑ вырӑн хатӗрленӗ. Кӑҫал интернет уҫлӑхне пысӑк хӑвӑртлӑхпа тухма май паракан хатӗрсем Ҫӗрпӳ районӗнче 11 вырӑнта, Шупашкар районӗнче 32 вырӑнта тума палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме 250 миллион тенкӗ палӑртса хунӑ. Дмитрий Проскура Чӑваш Енре ӗҫлеме условисем ҫителӗклӗ пулнипе ӗҫ кал-кал пынине палӑртрӗ. Ытти проектсем ҫинче те сӑмах пуҫарнӑ. Акӑ ҫулсем ҫинче йывӑр тиевлӗ машинӑсене тӗрӗслев витӗр кӑларакан тытӑма ӗҫе кӗртесси. Ҫак проект пурнӑҫа кӗрсен республикӑри ҫул-йӗр пахалӑхӗ лайӑхланмалла. Штрафсемпе налуксене шута илсен регион хыснине ҫулталӑкне 500 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа пымалла. Чӑваш Ен ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов республикӑра пурӗ виҫӗ стационарлӑ пост хута яма палӑртнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.